Walau bak mano ragam duya sana. Walaupun sibuk mana ambo jo perasaan namo tu mangamehan untuang kalau ka beruntuang. Cuman nanjale ambo ndak ka madu untuang jo perasaan sana. Nan untuang nikmati untuang tu kalau nan perasaan ya dekamehan perasaan ko. Lah sana. Ko kegiatan ambo sana Ko harus digosok, kan? Ko harus dipotong. Lah ibarat tuih lah. Barat tuih ado aja lah orderan. Gitu jadi enan sana tetap tekana di ambo. Cuman kalau kana banawa inu amanuangan bana sana nan dibanggakannya dek muda-mudi kini lah. Nang gaya-gaya pun nang kanyo bangganya lah. Jo sejarah peka. Jo maknawi bahaso di ranah Minang tu bahaso tua leluhur tu mulai dari maknawi sumpah jabatan, maknawi batang kayu kadang tengah koto, pantun, langgam. Kalau ditanya, arti itu kecewa kan. Urayanya tu. Persamaan bahasa Indonesia dari kosakata tu kecewa. Enggak ada jelek. Maknawi tu. Kalau sejarah di sekolah tu nan dibuka sejarah zaman apa nyo? Zaman Portugis indah dah. Awal-awalnya lah hilang. Sebelum Portugis ko Columbus ndak seru detailnya ceritanya kawa do. Sebelum Columbus kalau lai di dalam masuk Columbus tu pun sebelum Columbus atau lah do Columbus sampai Belanda bagai. Nan era kerajaan era kesultanan dulu. Pernah situ ang kawa ndak kan? Era kerajaan pernah situ ang kawa ndak kan? Untung barang-barang yang dimusnahkan tu dapat dembo di museum aja lah mengenai sejarah ke sana cari ndak kami suwur sana ada. Itu realita karena di museum tu modifikasi. Kau ndak percaya sana ado-adoan Muhammad Jamil tu European Azizal Jambo. Ambil buku tu salah kecil. Ukurannya karangan buku Muhammad Jamil ukuran tarik dari pasaran sedo itu mah. Sekolah BSSBK pada Manjang tu ukuran tutui itu mah. Jadi ana ni bangganya dan kayak terutama anak muda-mudi. Kalau ndak memudahkan ambo untuk melakukan program kaderisasi alih generasi, penyadaran bagi namanya bat gala pengudu datuk penentu Marin Menteri Balang tu. Lah semua posisinya kini mode orang kesambet kecil orang ketempelan. Bih ndak sadar diri dah lai. Tu pilih nama ngandalian lai. Maka masukilah dari sana channel YouTube Andi Khalifah Minang Wanesiawi. Simak video-video nanado di Instagram Minang Wanesiawi ko. Tu tentukan sikap. Secepat-cepatnya aku waktu tu tinggal seketek lai. Nak jelas sana antara Amerika lah tiba siko tu. Awak semua tahu Amerika Cina tu sudah macam tu mah batu raja tu baratus beribu tu mah antara Amerika dengan. Kabar-kabarnya latihan kan. Atau pokoknya tiba Jerman lah. Nya tiba lah orang-orang nama perabuin awak mau dia makan teh meja. Kamanga sana lah. Atau kau mencari embo, anda do embo lewat tu dah. Sorry lah. Kalau kau mencari embo, berguna embo gini. Lata lambe kalau lana nambu ambo warning ko anda jo ndak percaya sana do. Nyo mang yo itu kalau orang bodoh ko nyo pintu fitnah tak buka nya ndak sadar ko do. Nyo sadar tu orang cerdas nyo. Kalau orang bodoh ko lancu lata lambe baru sadar. Tak pulang ke berada di sana ka cerdas apa ka melanjutkan kedunguan. Aduh kawan sana nan sentiang nan hebat. Orang-orang sana percaya di bidang sejarah, maknawi, hukum, manajemen, solusi antisipasi di Minang tu. Para doan jambo, para gon jambo. Dengar kami dialog.
Udah patah-patah lidah nan orang-orang nan sana-sana badelok jambo. Ya. Alah, untuk sementara segitu dulu sana. Tak perlu na baca jaleh na ngecek sana oleh orang. Kalau ndak ada sabateh tahu ye ndak ada pengen paham, ndak ada pengen jadi amal perbuatan, nah yo terserah lah. Ya ambo sekedarnya ngeceknya ndak baca jaleh benar oh. Katu tak sampainya lah. Pandai-pandai aja lah menjaga nyawa oleh sana, menjaga jasad. Terutama nyawa surang. Tak usah lalu bahaya-hayal ke menjaga istri juga anak. Anak kamu mustahil dia tu nyawa menjaga-jaga nagari, menjaga kabupaten berisi TTA tu mah. Diri sendiri je lo ngameh dah bini juga anak apa lagi. Meninggal generasi apa nah lagi.